Moien zu enger neier Sendung vu Sports Fun and More Season 2. De Jeff huet mech hei an de Bësch gebueden an ech weess absolut net wat mer maache sollen. Jeff, wat maache mer haut? Hei do kënnt e jo schonn. Mär ginn haut kloteren. Mär waren op Stengefort den neien Adventure Park fir den Uelchkanal ausprobéieren. Maja, elo wou de Jeff mech esou spontan heihinner gelueden huet, sinn ech zimmlech iwwerrascht an hoffen dat gëtt zimmlech cool. Eng Erausfuerderung gëtt. Dat et Spaass mécht. Dass ech den Owend och e bësse wäert Muskelkater hunn, well da weess ech wéinstens, dass ech eppes erreecht hunn. Dat et och e bëssen ustrengend ass. Spaasseg an natierlech flott. Dass spektakulär gëtt. An och, dass et einfach e flotten Nomëtte wäert ginn. Fir eis waarm ze maachen, fänke mär mat engem Parcours d'initiation un. Am Ufank hu mär als éischt vun engem Responsabele gewise kritt, wéi een sech op deene verschiddene Statioune muss fortbeweegen. Dono duerfte mir och selwer probéieren, wéi dat funktionéiert. An am Ufank hate mir e puer Problemer, mee no enger gewëssener Zäit ass alles méi séier gaang. Wou mer den Trick eraus haten, huet et ugefaang richteg flott ze ginn. A lo zum Schluss kënnt nach eist haart an onerbiddlech Fazit. Ech sinn da mol ab. Am Ufank schleeft sech de Spaass e bësse well een sech muss un déi laangwiereg Sécherheetsmoossname gewinnen. Wat de Schwieregkeetsgrad ëmmer méi an d'Lut geet, wat méi spannend, méi flott, awer och méi ustrengend gëtt. D'Präis-Leeschtungsverhältnis ass ganz ok, fir 16 Euro kann een hei säi ganzen Dag verbréngen. Op eiser Skala vun 1 bis 10, Jeff, gi mer eng gutt 7! A lo zum Schluss kënnt nach eist haart an onerb. Seet een dat iwwerhaapt onerbiddlecht? Ok. Onerbëttlech. A lo zum Schluss kënnt nach eist haart an onerbiddlecht Fazit. Ech sinn da mol ab. Am Ufank schleeft et sech bëssen, well een sech muss un déi laang an schwéier Sécherheetsmoossname gewinnen. Wat de Schwieregkeetsgrad. Woohoo! Oh, sinn um Enn!